norok social media tei news channel tei subai tongo abo haino content creator rok bo subai tongo tabuk dapohor content creator no haipano ang bono ani mokolo superhero haino nugo agi ni simi sajagai tongnya diba diprasa rok yongla kaya nei kupuino kaya no diprasa bai diprasa no seklek lai kuni desni borok phane rok seklek na naya tabor ma samang sawana kuni metaro tanang jakdini kuni metaria omo tang hamale mo kaisa diprasa bai diprasa suba laimani metar singka suba thane angbo khoroksa pusale suba thanangka angbo sanang sung thanga naidi social media rok to thing no norok social media tei news channel tei subai tongo abo haino content creator rok bo subai tongo tabuk dapohor content creator no haipano angbono ani mokolo superhero haino nugo tangni hamale superhero hono hanai sanjago hanai se jealous nangman ko ale aj recording khlaimani pore pura jealous nanjakmani no ang buji superhero tangai yang nai ba tabuk ni dino takuk bukhuk se jora krini bagai malai laimaya hamia sayang phano bole o jora no jora hnya woi bosu hardwork khlai bo subakha gatai kaisa content creator ni kok sawan sadharan content creator rok se bla borok ba sinama haisi khlai tongbai thabla no sawana nangka direct da saiman khana bo sorry hamyang hone je sorry hamyang tongmani content creator by content creator share khailai no tu pura tumul tirpura viral mani pore no joton subalayo ang nijibo ano kaisa content creator share khaino angbo share khairo haikeno share engte haika je joto saimano kubui ko content creator okri hingka jese khobor kono asik viral sengya tabuk no kaisa news nam ka hangke content creator rok sa bono viral khlairo naite hai tamo edit rok khailaite buji khada ketang content creator rok ke cinema shooting khlaima hai aboya nang bo social media tei samung khai tongo ke content creator hisabai bo social media tei samung no khai tongo eta aro taita musu laiba abo ba encourage khlai bukung chugla si salaina nangai bole ba sini monai pohorbo monai bisalbo chini borok rongni bage asike khapurumai khlai tongbla borok monoi suba mayung se yakung saita kotor kaslai tongke borok monoi su yakung kongnai kaslai pan mano bisa misa wo rimiui pan mano a jaga wo milik khere na jaga wa tangi tansui batebo tansui bono tebo musanya khlai reba sana musunya haipano ubui ko khemano dapohorni channel waisa panda bosa ganang khalai kapu hai ganang khalai kapu hone khana angla abo hai news ni saile dapohorni samung no na ang sajago dabu sana thanga kero comment hamiabo kama khlai lainai haibana angke chupchap tongna musungya usit ko hungke sana musung content creator rok tongbai no je sepano viral ngai sijagai tong nalongni kani khar thangla kapu hone kabang ma borok rok news nama abono to saja kusamani khibi khalai kapu kaja khalai kapu amono saja na content creator rok haike viral khlai kaisa chubalai mena abo saja